Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timi aaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Yay! Hallo! Halløj! Issittormiuaqqat aallartippoq. Tassa Maalilu maaniippugut. Maalilu sungiusalaarnikuugami. Ilikkagaqalaarnikuulluni. Ja. Inuup guitarertagaa, Kajullu guitarertagaa ilikkagakku. Ilikkagaalaarakku. Sunaaffa uteqattaaginnartartoq. Taava kisianni eqarnaq. Ja. Eqarnaq, ja. Kisianni tassa nalunalaarluni. Sungiusarluaraanni, uteqattaartaraanni sungiussinartoq. Soorlu aamma eqarnarinikuuara. Aha. Sungiusaleqqaarama guitarimi ilai imaattarlunga. Uuminnga illuanik, assammi illuanik inissinniarsarisarlunga. Ja. Kisianni uteqattaaraanni assat sungiussisarput assigiinngitsunik imaaliorsinnaalluni. Ja. Ullumi una sumiikkassi tammaallusi? Uanga taava ilinniarujoorlunga imaallunga qanormaa una. Taava tammaagassi. Nammineq ilikkalaarpara. Eqqaamalaarakku ilitsersuunnikuugissinga. Tassa Kajulu una uagut anilaaratta ullumikkut. Ullumikkullu takujumaarparput sumiissimanerluta. Tassa neriartoratta Kajulu. Ima tassami. Kaju nererusuttaarami, nererusuinnaavittarami. Taava ima eqqaalaarsinnaavara una. Kajup qimmulaa mamarisorujuugamiuk, taava qummilaa qimassimagaluaramiuk. Aa. Qimassimagaluaramiuk. Taava aavisiuk? Paaserusun sumiissimanersusi? Nuannersuartut ima neriartulaaratta. Ai. Takujumaarparput sumiissimanerluta. Aa. Taama ullumikkut Kalaaliaraq News pisariaqarfigisussavarput. Jee, Kalaaliaraq News. Ila suussappammi ullumikkut nutaarsiassat. Ila. Pissarsiaqarnarisakka. Ila. Imaallaat paasisaqartarpugut. Ullutsinni susoqarnersoq. Ila. Illimmi aamma Kalaaliaraq News nuannarisarpigit? Assorujussuaq tassa uanga ujuut. Imaluunniit niularik. Aa, ujuukkut. Uanga tassa ujuukkunni ilaasoq. Suu. Tassa uanga aamma nuannarisorujussuusarpakka. Sunamanaana. Kalaaliaraq News. Kisianni tassa taakkuupput ullumikkut sammisassagut. Maali illit ullumi sungiusalaaravit? Qanoq sungiusarluni? Suli ilikkagassaraara. Imaluunniit sungiussassaavoq. Suli sungiussassaavoq. Taamaattumik sungiusarneq aamma iluaqutaasarpoq illit oqareernittut. Taamaattumik sungiusalaarama malunniuteqarpoq. Ilikkagaqarsimasunga kisianni aamma ila ateqartaramik soorlu G, D, E, F. Ja, patiffii taakku ila. Patiffii ateqartaramik. Taakku aamma immikkut qarasanik pulasilaagassaripasippakka. Assanik sungiuppakka nipai soorlu. Qaqugu suna tullinnguutisanersoq kisianni eqqaamanngilara soorlu G-unersoq, D-unersoq, F-unersorlu. Kisianni aamma tassa taakku uteqattaaraanni aamma ilikkarneqarsinnaapput. Soorlumi atuarfimmi aamma, atuarfimmi arlaannik ilinniarniaraangatta taava suliareqqittarlugu taamaattut taava ilikkartarpagut. Soorlu kisitsisit naqinnerillu. Ila sumi tamaaniittarput naqinnerit. Ila. Aamma kisitsisit. Soorlu aana. Aamma maanga. Ja, aamma aana. Kala Brandt. Kala Brandt. Nå, takorusussuarput immaqa, takorusuppamma sumiissimanersugut ila. Takorusuppara sumiissimanersusi. Takulaariartigu. Halai, tassa Kajulu ullumikkut aneerpugut. Aalajangeratta neriartorniarluta maanga ila. Silaginnera atorluarlugu. Tassa taquarnikuuvugut immikkut. Taakku aamma takujumaarpagut suut taquarinerlugit. Uanga paasinikuunngilara Kajup suna taquarisimaneraa. Kajup aamma naluara uanga suna taquarineriga. Taakku pikunga neriartulaartussaavugut, alakassuagut. Qanoq? Niaqusissiorlunga, niaqusissiorlunga. Ja, tassa taquagut. Aajuku. Tassa maani nerissamaarpugut. Perlilerputit ilaa Kaju? Uanga aamma perlilerpunga. Illit. Immaqa takoqqaarsinnaagaluarparput illit suut taquarinerlugit. Aamma Nå. Kajumut suna taquarpa? Iffiat knækbrødillu. Remouladinngittoorakkit. Haja. Aamma arlaatigut taannaartissinnaavara. Tadam! Remoulade. Kajup ilaatigut remoulade neriinnartarpoq. Naarluttarpoq ilaannikkut. Aamma ila illit immaqa naatit naappit ajunnginnerusumik isumagisinnaavit. Uanga taamaaligaluaruma naarlulissaagaluarpunga. Nilertarlungalu tipittumik. Kajumunnguaq ajunngilaq. Una remouladerusuppiuk? Remouladiarluni taava. Ja. Kaju. Immaqa taqqissata uanga imaattussakka. Taquakka, taquakka takugatsigit. Soqqarpami taila. Uanga iffiani taquarpunga. Immussualerlugu. Taavalu tiguuliaq, tiguara. Arlaligatta maani remoulade. Uanga remouladerakku mamarunartinnermi. Nungorikutappiuk taanna? Kajumiuna sukkasoorujussuarmik aamma nerisartoq. Nå, nerilaarluta kanunga alakkaassuugut ila. Ja. Niaqusissiorlugu. Iluaq nerinikuulluni. Sissamut saattukujoriartulaassuugut. Ila. Aana. Huunaarsinnaavugut. Aana. Uteqaarnarpoq huuna. Uunga uku ingillalaartigu ila. Taava. Saattukujussuugut. Tangua, tangua. Saattukujuumik ujaraqarpaa. Aammaluunniit. Aana. Aat, uanga. Misissuara. Qujanalersarlu. Aat. Marloriaannarpoq. Aana. Una immaqa iluarneruvoq. Una immaqa iluarneruvoq. Marlunnik amerlanerussapput. Naggataarlugu. Aat. Naggataarlugu. Maannassanngilara aana. Aana. Aana aatsaat. Ai! Kaju aamma illit misilerusuppit? Aana, aana. Kaju misililerpoq. Hii! Aamma aana, aamma aana. Mikinerulerpoq. Aap. Yes. Nå, takoqqissuugut. Bye. Nuann. Aamma ilisarivara sumiinnersusi. Qinngorput isikkivia ilisarivara. Ja. Taava Qinngorput sissaaraqarami. Tassa, ja, aqqutaani Qinngutta tungaanukarluni, Stanislav. Stanislav qaangilaarlugu takanani ataani. Ja. Sunaaffa illuaraliortoqarnikuusimasoq. Tassa tusarpara imaat allaat unnuisoqarsimasoq. Aasaleruttornerani. Ilaatigut allaat anorlilaaruttortoq unnuisoqartarluni. Qanoq uppamit unnuiffigalugu. Illit taamatut misilinnikuuviuk unnuillutit silami isaasalerlugu? Tupermi. Kisianni tassami matoqqappat ajunngilaq. Kisianni ammaannartumik illuaqqami imaluunniit tupe ammaannartoq taamatut misilinnikuunngilanga. Kisianni tusarnikooriarakku ila inuit arlallit aamma inuusut misilissimagaat. Soorunami oqorsarlutik. Oqorsaatinik sillimallutik assigiinngitsorpassuarnik atortorissaarutit nassarlutik. Ja, aamma soorlu singupugut, imaluunniit nasaqarluni, tamakku ila assigiinngitsut. Ja. Naluara kiussaateqarluni. Kisiannimi asuki. Innaallagiaq. Aa. Nalunalaarami kisianni arlaatigut sillimasinnaaguma assigiinngitsut tungaatigut oqorsaatissanik nassarlunga kisimiinnangalu. Ja. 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 Misilikkusussinnaavara kisimiinnanga peqateqarlunga sillimallunga. Ja, inuunermi misilittaarujoorlunga. Ila. Ja, qanoq pissanganaq. Ja. Illimmi? Uanga misilinnikuunngilara kisianni ilittuullu tupermi. Tupermi misilinnikuuvunga. Jo, misilinnikuuara taamatut soorlu illuaraasannguamiillunga Malaysiami, ila kisianni Malaysia kiittorujuugami. Taava imaattoqaannarluta qanormaa. Ippernanut illersuuteqaannarluni kisianni isaasereerlunga ammapajaarluni. Taava immaqa arfiniliuvugut illunnguusarujussuarmi ammaannartoq. Angisooq. Inuit arfinillit. Taava siallersuarami. Malaysiami siallertarami, immaqa soorlu 30 minutter sialleruni, taava kisianni siallersuartarluni. Auk. Sialleruloorluni. Taanna nipitoorujuullu unnuakkullu taamanikkut taama siallerluni iterralluta. Kisianni nuannertorujuuvoq. Taava ippernanut illersuuteqarlusi ila assiaquteqarassi. Taava ippernani isertoqanngila, uumasuaqqani allanillu. Isertoqanngila. Ippernani isertoqanngilaq, iterpugut ullaaq kiggeqarata. Kisianni soorunalimi uumasuaqqani ulikkaarami. Orpippassuarniikkatta. Orpippassuarni. Taava ullut pingasut orpippassuarniippugut. Tassani sinittarluta. Taava uumasuarpassuaqarluni. Ja. Taava uumaniarnermi arlaannik ila orpippassuarniippusi. Illoqarfimmiinngilasi. Illoqarfik ungasillugu orpippassuarmiillusi. Arlaatigut inuuniarnermut tunngasunik sungiusarpisi imaluunniit ilinniagaqarpisi misilinnikuunngisassinnik? Qeqertarpassuaqarama taava kuuppassuillu. Soorunalimi ilaqarpugut takornariartitsisoq. Taassuma suna tamaat isumagivaa ikiueqqaarnermut atortussat assigiinngitsullu. Taava misiliitippaatigut kuuk angilaartorujuk ikaarlugu imaattoratta. Allunaasaqarami qeqertat akornanni, allunaasarpassuaqarami. Tassuuna taava ikaarluta ingerlaarluta. Taava kuussuarta. Suna tamaat masatserluni. Taavalu aalajangersimasunut kameqarpugut. Taanna takornariartitsisoq taassuma taava Jungle Adidas. Aa, Jungle Adidas. Tassagooq orpippassuarni Adidasit. Gummiusaannaapput, oqorsaatitaqanngivittut, ataatigut illersuutitallit. Ikaaruttagooq arlaannik kapinartunik tummaqaqinagatta annerlutalu taava taakku atortariaqarlugit. Wow. Tassa timerput illersornissaanut sillimassutsit assigiinngitsut piareersimatinneqartarput, soorlu arlaannut inoqajuitsumut imaluunniit illoqarfik ungasillugu pisussagaanni, qimallugu pisussagaanni imaluunniit aavariassagaanni aamma Kalaallit Nunaanni ilaa. Aamma ilaatigut kuussuit imaassinnaavoq kuuaqqat aamma ikaarneqartut. Taava arlaatigut skuut ila pisuttarput. Taamaattumik skuut illersuutaalluarsinnaasut atorneqarnissaat aamma pisariaqartarpoq. Ja. Aamma sorpassuusinnaapput. Ja, ila. Taajuisinnaavugut. Assigiinngitsorpassuit. Ila. Soorunami aamma nerisassanik nassarpugut. Qaamarpagikkika. Taavalu nallukattanik aamma nassarpugut arlaannik unnukkut Aliikkusassatsinnik. Immissinnut aliikkusersorujuk. Aamma ikumaartitsivisi? Ja. Wow. Ikumaartitsiguma aamma. Aamma nuannersuaq. Kisianni uumasuarujussuaqarluni. Taava soorlu arlaannik neriffissatsinniikkaangat imaluunniit orpiup eqqaani aalaaluttarput uumasuaqqat. Unialuit aamma? Ja. Danskisut taallugit myre. Assa. Kaa eqqartorneqarnerusinnaavoq. Ja. Eqqartorneqarsinnaavoq siammasissumik. Tassami. Ila. Suu. Nå, massakkut. Sunama. Kalaaliaraq News takulaartussaavarput. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarina. Ullumikkullu atuagaq meeqqanoortoq saqqummernikoq takutilaartussaavara aana. Tassa Lilip silarsuaa. Tassa Sørine Steenholdtip paninilu Lili marluullutik una saqqummersippaat. Tassa uani Lilip oqaatigisarsimasai ukiup ingerlanerani Sørinep anaanaata katersorsimagamigit. Taava assigiinngitsorpassuarnik imaqarluni ukiup ingerlanerani nuannersinnaasut meeqqat peroriartornerani assigiinngitsut oqaatigisarsimasai. Tassa una atuagaq saqqummeqqammerpoq. Taavalu assigiinngitsorpassuarnik soorlu imaqarluni. Assit Lilillu oqaatigisarsimasai. Aajuna soorlu 2010-ernisat taavalu 2015-ernisat. Tassa assigiinngitsorpassuit Lilip oqaatigisarsimasai uani atuakkamiipput. Taava oqaatigisinnaavara aamma assigiinngitsorpassuarnik nuannersunik imaqarpoq. Una atuarsinnaavarsi piumagussi, imaluunniit arlaannik pisiarisinnaavarsi. Taava aamma nunatsinni sukkaniuttoqarnikuuvoq. Biilinik imaat sukkaniuttut Extreme E-mik taasamik. Tassani unammisaqattaarput nunani tamalaaneersut assigiinngitsut sukkaniuttartut. Ajugaallutillu Kangerlussuarmi unammisaqattaarneranni Katie Munnings Tuluit Nunaanneersoq aammalu Timmy Hansen Sverigemeersut. Taakku marluullutik ajugaapput pointeqarnerpaallutik. Tassa aallaqqaammut anguniuteriarlutik, semifinaleriarlutik, finalemilu taakku Katie Munnings aammalu Timmy Hansen ajugaallutik. Toonngorput Sverigeminngaanneersut marluk, Mikaela Olin Kottulinsky aammalu Kevin Hansen. Tassa nunatsinni aatsaat taamak sukkaniuttoqarpoq Extreme E. Taakku Extreme E-mi biilit innaallagiatortuupput. Taakkulu innaallagiatortuunerani pissutaavoq ima nunarsuup allanngoriartornera eqqumaffigineqarnerulerniassammat. Taava soorlu aamma Saudi Arabiami sukkaniunnikuupput, aammalu Senegalimi sukkaniunnikuullutik. Massakkut sukkaniuteqqammerput Kangerlussuarmi maani nunatsinni. Kiisalu ukiaru Italiami aamma sukkaniukkumaarlutik Extreme E-mi. Neriuppunga taakku KNR TV-kkut isiginnaarsimassagisi alutornartorujuugamimmi aamma biilinik sukkaniunnerat. Tassalu Kalaaliaraq Newsi tusaqqikkumaarpugut, takoqqillutalu. Bye. Nå, tassa Newsi takulaareerparput. Massakkullu guitari apillakkakku. Appipallalaarniaratta. Taava uanga guitarimik, Maali ukulelemik. Malinnaarujussaanga, ila. Ja. Aap? Aap. Ja, una, atusa. Aap. A long, long time ago, there was a volcano living all alone in the middle of the sea. Sumi ila. Ja. Nå, Issittormiuaqqat aamma tassa naanailissagami. Kisianni nuanneqaarasi ullumikkut. Ja. Qujanaq isiginnaarassi. Takoqqikkumaarpugut. Takuss. Pa. Pa. Pa.